បាទសូមជម្រាបសួរអាដាមអស់លោកលោកស្រីនិងប្រិយមិត្តទាំងអស់ដែលនិយមតាមដាននៅកម្មវិធីព័ត៌មានរបស់ទូរទស្សន៍ TNM TV Online ហើយមួយរយៈចុងក្រោយនេះព័ត៌មានដែលថាពាក់ព័ន្ធទៅនឹងលោកអគ្គនាយកសែមបូរ៉ាដែលត្រូវបានកំពុងនគរបាលឃាត់ខ្លួនហើយពេលដែលលោកត្រឡប់មកវិញមានព័ត៌មានមួយចំនួនថាព័ត៌មាននឹងคล้ายคล้ายទេលោកបូរ៉ានៅក្នុងមន្ទីរឃុំឃាំងបដិសន្ននៅឡើយបាទអញ្ចឹងគេនិយាយថាព័ត៌មានមិនពិតដូច្នេះហើយអ្នកចូលមើលក្នុងកម្មវិធីនេះមនុស្សរាប់សែនអ្នកដែលគេរងចាំមើលថាតើលោកបូរ៉ានៅថ្ងៃខាងមុខគាត់មានវាសនាយ៉ាងណាបាទឥឡូវយើងក៏ឡោមមកយើងបានផ្សាយថាលោកបូរ៉ាគាត់បានវិលត្រឡប់មកកាន់អង្គភាពមកប្រាប់ផ្ទះសបាយវិញហើយប៉ុន្តែមានមិត្តមួយចំនួនគេថាព័ត៌មាននឹងคล้ายคล้ายទេអត់ពិតទេតែពិតលោកបូរ៉ានៅក្នុងឃុំបដិសន្ននៅឡើយបាទឥឡូវនេះដើម្បីឲ្យសាធារណជនកាន់តែច្បាស់បាទខ្ញុំបាទក្នុងនាមនាយកទូទាត់ TNM Onlineខាងវត្តមានលោកសែមបូរ៉ានៅពេលនេះតែម្ដងបាទសូមអញ្ជើញបាទជំរាបសួរប្រិយមិត្តទូរទស្សនិកជនជាទីគោរពរាប់អានក៏ដូចជាជំរាបសួរលោកនិពន្ធនាយកសុខសប្បាយជាទេសុខសប្បាយជាមិនរយៈដែលខ្ញុំអត់បាននៅអត់អីទេការងារនេះខ្ញុំអាចគ្រប់គ្រងស្ថានភាពបានបាទចុះលោកឧត្តមវិញយ៉ាងម៉េចដែរបាទលោកឯងនៅ4ថ្ងៃខ្ញុំនៅជាមួយ4ថ្ងៃលោកឧត្តមក្តាប់សភាពការអត់បានមិនមែន4ថ្ងៃទេគឺថា5ថ្ងៃ6 5ថ្ងៃហ្នឹងហើយបាទ5ថ្ងៃ6លោកបូរ៉ានៅកំពង់ចាមប្រហែលថ្ងៃខ្ញុំនៅប៉ុណ្ណឹងថ្ងៃដូចនេះបាទអារម្មណ៍នៅទីនោះដូចគ្នាបាទបាទហើយអញ្ចឹងលោកបូរ៉ាមានអ្វីទៅផ្ដាំផ្ញើជូនសាធារណជនដែលគាត់កំពុងតែរងចាំវត្តមានរបស់លោកនៅក្នុងស្ទីឌីយោនេះបាទបាទបាទជាបឋមខ្ញុំបាទក៏ដូចជាជំនួសឲ្យសហការីទូទាំងខេត្តក្រុងទាំងអស់ក៏ដូចជាក្រុមការងារកាយឡ័យកដានៅឯរាជធានីភ្នំពេញខ្ញុំបាទឥឡូវនេះខ្ញុំកំពុងតែនៅក្នុងស្ទីឌីយោរបស់ទូរទស្សន៍អនឡាញ TNM របស់ខ្ញុំបាទហើយកាលពីម្សិលមិញខ្ញុំបានជម្រាបនៅតាមផ្លូវដែរទៅហើយកាលពីម្សិលមិញតុលាការបានអនុញ្ញាតបាទឲ្យខ្ញុំបាទរួចចេញពីការឃុំខ្លួនកាលពីថ្ងៃពុធបាទម៉ោង 4:10 នាទីដែលខ្ញុំបានដោះចេញពីការគុំខ្លួនរបស់សាគុំខ្លួនរបស់សានឹងបាទហើយជាចុងក្រោយនេះខ្ញុំក៏មិនភ្លេចនឹងអរគុណដល់ការខិតខំយកចិត្តទុកដាក់ចំពោះឋានៈដឹកនាំជាពិសេសអៃដាមអាបាលនៃគណៈបាលខេត្តកំពង់ចាមគឺលោកគឺអៃដមគួចចម្រើនបាទប្រធានតឡាការបាទហើយក៏ដូចជាក្រុមមន្ត្រីក្រមអាវ៉ាត់មួយចំនួនបាទដុតដៃដុតជើងបាទយ៉ាងណានោះខ្ញុំក៏សូមថ្លែងអរគុណថាខ្ញុំមានសេរីភាពមកអង្គុយនិយាយព័ត៌មានមួយចំនួនហើយរឿងព័ត៌មានរបស់ខ្ញុំនេះកំពុងតែនៅក្នុងដៃតឡាការនៅឡើយទេប៉ុន្តែទោះយ៉ាងណានោះខ្ញុំបាទរួចក្រៅឃុំទៅហើយមានសេរីភាពបាទបាទហ្នឹងហើយលោកឧត្តមមានអីត្រូវផ្ដាំផ្ញើបាទតាមពិតខ្ញុំមានការមានសេចក្តីរំភើបនិងរន្ធត់ចិត្តមែនតើបាទដោយការវិលត្រឡប់មកវិញរបស់លោកអគ្គនាយកបាទមកនិយាយតាជើញបាទអត់លោកឧត្តមគាត់ក្តុកក្តួលបាទក្នុងអារម្មណ៍របស់គាត់គាត់និយាយស្ទើរសឹកទឹកភ្នែកបាទឲ្យគាត់អ៊ុលដើមកគាត់និយាយអត់ចេញទេដោយសារទី1គាត់រំភើបពេកបាទដោយសារគាត់មិននឹកស្មានថាជួបរឿងបែបហ្នឹងអញ្ចឹងហើយខ្ញុំបាទក្នុងនាមជានាយកនិពន្ធនៃទូទាត់អនឡាញក៏តំណាងឲ្យលោកសែមបូរ៉ាផ្ទាល់ដែរបាទសូមថ្លែងអំណរគុណយ៉ាងជ្រាលជ្រៅទៅដល់លោកគួចចម្រើនអភិបាលខេត្តកំពង់ចាមនិងលោកប្រធានសាលាដំបងខេត្តកំពង់ចាមដែលបានយកចិត្តទុកដាក់នៅក្នុងសំណុំរឿងនេះហើយទោះបីជាខាងបរិយាអាជ្ញាគាត់ចោទប្រកាន់លោកសែមបូរ៉ាឆោបបោកយ៉ាងណាប៉ុន្តែសំណុំរឿងនេះបានធ្លាក់ទៅដល់ដៃចៅក្រមហើយអញ្ចឹងចៅក្រមក៏លោកបានសម្រេចមិនឃុំខ្លួនលោកបូរ៉ាទេប៉ុន្តែរឿងនេះគឺថាដាក់លោកបូរ៉ាឲ្យស្ថិតនៅក្រោមការត្រួតពិនិត្យតាមផ្លូវតុលាការដូច្នេះរឿងក្តីនេះគឺដំណើរការទៅតាមនីតិវិធីហើយចាប់ពីពេលនេះតទៅទូទាត់ TNM មិនអាចបកស្រាយអ្វីបានទៀតទេព្រោះថាសំណុំរឿងតុលាការគេកំពុងតែចាត់ការអញ្ចឹងយើងមិនអាចលូកដៃទៅក្នុងជ្រៅក្នុងប្រព័ន្ធតុលាការទេចឹងខ្ញុំគ្រាន់តែសូមជម្រាបជូនសាធារណជនថាលោកបូរ៉ាមានសេរីភាពវិញហើយនិងសាធារណជនទាំងអស់ជ្រាបហើយជាពិសេសមួយទៀត TNM សូមបកស្រាយថាអ្វីមិនបានបកស្រាយអ្វីបន្ថែមទៀតទេព្រោះថាពេលនេះសំណុំរឿងកំពុងតែនៅក្នុងដៃតុលាការហើយសូមឲ្យសាធារណជន
có đôi chia tu tu online môi trường luôn nâng cả site môi trường luôn công cho cái đường đi tập sai bấm phone và lắm nên sao thì nạp chuyên và to tiền bà xong sẽ xe từ lưu từ ai cả xa nâng bàn hỏi bà cao vị trí chỉ việc bà cao vị trí chỉ việc ông lúc môn nâng sai môn nâng phơi ấy ông lúc quạt bay call mà xuống trong sân đặt trong không niêm chia để dụ cột cờ mũi đái lục tài xuống trong rồi tháp quan ở miền đông đi lục ai xuống cho bạn ai xong bậc ca lấy tu sập luôn để quân dụ bạn thưa bạn lấy tu sập bọc trong nước cứ ta xôn đập pí nâng xôn đập rắm rắm bay chật rắm muối xôn sai sập bà xong ở lục call mà xuống sân thà ta rửa nước giặt mạnh công sai ta mặc kháng việt nam ao bắt băng vị trí chỉ vạ bao dương rồi dương còn chỉ đại tu chỉ đại cả sai được kia dương cua vô bị ở rộng nâng hao bà dương cả xe ta mặc kháng phơi ao mình nước ở mình nè khôi kết chùa bà bắt băng dịch đây trái nâu chẳng rương nút không bị ban cả lõm phật hao cho mình bật tu bọc ôn mật hẹ bao dương tê bàn tay ngày cao xong ở mình ta xua trong phong bà công đại ta mặc kháng thưa ai xa thì nào chốn cái bị phong trở lòng bàn tay tôi chỉ là cái đây เรื่องนี้คือยังบานดังสอขมาเฮาท่าบรรทบปีสนมเรื่องนี้บานและจะดอดได้สืบสัวกวาดบานเมื่อคืนท่าเรื่องนั้นมันอาเต่งจังจังให้บานลูกสำรัดจัดเช่นเดียกาเอาลูกบาราในกราคมมาดอกสั่งบ่านี่เฮาคือเจือกระดาษจุดติดทอไตรแต่เมียนสำหรับดำเนินการในเรื่องคดีตกอาจารย์รำกวาดจีนะสืบเกณฑ์ประกอบไปจ่อบรรทายปีนี้ลูกบาราบานเช่นพอทอยมาออกคนบ่าเฮาสมออกคนประเทศตะลากาสลานดับวงแขกกระพงจามพอกได้บ่าได้เจสารครอมออยลกอาเกะในยุคแซมบราบาเมียนใส่เพียบภายในแอดอมคณะอาเปบาแคดในคณะบาแอดอมปุจิมราอันบาแอดอมบองบาได้จีธนดักนอมมันเนี่ยในมูลฐานแคดคงชามนุกบาได้บองคอลปีละออนกระยุติทอนอายุติทอจมปุบกโคลนามันเนี่ยบานั่งลูกได้ชมจังสัวลูกบาราติกแต่ปอนนั่งชีวภาพปรามไงปรามยุบประมวยไงได้โลกกระปงสนันเนอขนมปอดเนกีกระคุมกลุ่มดอซ้อนในสนองการทางการแพทย์ปอดเนกีเต้คุมกลุ่มดอซ้อนในสนองการกบแพทย์บ่าถ้าโลกมีอารมณ์ท่าจากไม่ได้สมปังฮันเนี่ยอารมณ์นั่งอาสาเทนจนบาดเจ็บติดนอนบ่ามนุษย์โจตัวนั้นยมสมbạc vùng trọ thích chỉ lược tìm mùi hơi bà đó có đùa này ở rõm trong chỉ vật bà tha chỉ vật cả tha ban này khi ông mình đai to thì sao bịa tha vay khó khi ông mình ở rõm mùi tha mình ách như vậy bà bởi khi ông cái khi ông lược đầy đã khóc nhầm và nay anh ấy rầm bọc nhầm mình bà bố ấy thò mà ra cho bác cái đầm răng ấy vay khóc nó và tay khi ông ăn miếng bạc cay thì bà nên hay tam bớt tới cho bạn khơi như rút hiếp môi sẩn lắc nồng cứ cho bạn sân than tha lúc bỏ ra ở cái vay khóc nó nhiều nhầm đợi lúc bỏ ra thà luôn anh ăn mình khó hay sao bà chẳng hay bạn lúc bỏ ra nhiều nhầm xong bây giờ mơ rút hiếp môi sẩn lắc cứ tha nhiều nhâm đòi cách đây còn vào bằng phật bàn tay nơi tay nhiều nhâm đôi thà lúc mình mang phơi ở vậy để khó hơn tiền hai khi ông cậu bạn phật đam khi nào đó mình trai sẽ mình cách đây tôi khi ông khóc như thế nào rồi với khi ông minh sát to ba khi ông mình mang bị rút chun bị rút chun nữa nè có thể khi ông mau bằng phơi ba bàn tay cái vai khi nào nhiều bàn tay khi ông sẽ nôm po môi tại đó mình trai mình lý พรหมตนกมรัศราบ่าช่องแผลทาบ่าโลกทอดช่องเฮยบ่าเมตตาทอดตุกจีไอกระซาบอสชองกาเตอร์บันลิเตอร์ก้มบันเจงบันไตรุกทอดนี่กดเลยไตบันเจงจะได้ตัวอย่างนั้นช่องอย่างนั้นเต้บุ้ยกดจีเนทอดอันนี้การโยนคืนบักช่องบ่าโอเคประตอบมากดตุกช่องมันจะไปโจตึดอลใบเมาใบเมาจุดบุญเมาตุกช่องเจ้าดับใบเธอมาการในทีแต่พวนเรื่องภาพไทยช่องไหนนั่งไหนหากดเช่นจะตีนจะตองแล้วยังมันบัดยืนเรื่องนึงที่ยังตลอดท่าชีแบบเฮียบได้ช่องตัดตู้ตัดตู้รงในวากาใบขนมนี่ช่องเมียน
phiếp sang mau vip để sợi môi trong phố kể từ chỗ bàn tay bé đông trong sát xóm bé đông trong sát xóm trong một căn biệt thả bé đông trong sát xóm hai trong xôm chùm riêng bóng ôn tu tiên và tích tiền ô chi bị xế nét đại dô rút hiếp hai thả bố ả cho báo đang xong vậy nó nét đại dự xe nơi không Facebook trong xôm và đam tử vinh thả lúc hiện giấy biện năng lúc tới tại tất cả họ trời chụp một số mạng tục ai chụp thôi cả cho nhưng mà này thuê bán này tục ai chụp mình chưa lúc bầm plan cái để chuốc nhầm lúc bỏ ha cái để chuốc nhầm bà tôi dạng này rồi là lâu nhầm và xong bác cũng cho thằng cả ca thôi đầm na từ miền tận ban tận đó sau ca có miền ca chẳng ôn bằng hai từ đó là cả lại không luôn nâng miền tổng hà là như trong trời thế bà về mình chuyện miền sân chạy thế bàn tay vì miền tổng hà đây bà thơ mấy cả lại nó sẽ ôm đây về mình đôi chia còn thì như kia thế mình chắc hết bà nâng ngay nâng hai chẳng bây giờ mất bàn xịp hai bị tục lòng bạc pram chụp pram mỗi ngày rồi bỏ lộ ở kẻ này dụ đại quát mình đã bàn lụ nơi rủ chết đi sau mỗi chi vật lục bản lục chi chi vật bọc quát cứ tây ban chụp bật thế hơi thoa mà đá tê lục bả đá mỗi chi vật đấy lục ta trong à chụp bật ban năng hơi biết cả đá mà nục hơi ba trong một đai sọ ba một đai to sọ ắt đai miên chụp bẹt con ấy vậy nó là biếm năng thế còn chụp biếm chăng con tài trong miên phim vị vật đấy sau đây chụp phu trong hay trong trong mau bằng hai nực cái trọng tu vô cái tam ca sản ông po bỏ lục này pon vô khi ông thời tầm mau ba có đất tay chẳng ôn bằng hai thạc khi ông miên sợi phiệp miên ca đó lên ai miên sợi phiệp chưa bật đỏ son đầm bay tục ai chưa bắt thưa ca từ tam đi tây thì thi này trả lá ca ba hàng khi ông có xong ao con đò một tray trả lá ca thì ô đài rock hip dứt thì thua mình ai không khuôn tục du ba thế mình chẳng ba anh nó cho ba tờ lá ca này anh đã cho lấy khi ông ban mặc đồ đi thì nên pin chụp chung và phun bom phun chỉ bị xét nó cầm cru sa khi ông lục ta lục còn đó ba khi ông khơi phe gì khi ông chụp khi ông tha dùng có dùng mình còn tha miên cái hai tha rồng hô tức này màu nước nông cái này bọc khi đại nhom khơi thà chỉ lược tìm mùi đại cái không khôn nhom hai bà con nhom mình đại khơi bên đây chân hai bao ôn nhom khó đã khơi thà xa bỏ miếng cái sai mà giờ hiền giang na lúc nhom có bao ôn cái mau từ hồ từ từ đây từ đó nẹt cả bông chi năng chịu sẽ bao ôn nẹt cả bông bao từ vai từ vo từ ô bon nai sơn ô hai nẹt ta group xa bọn là hốt tam pa ôn nhom pa ôn thay nhom vậy tha bọn khoa ra bọn pa ôn bọn nâng chết là bậc ban lê như nè lia bọn nam hay đọc pi là bọn sơn nó ba từ ông đông ca phong mà đây không mấy nhom phong ba bọn ôn nhom phong ôn sấy nhom phong chưa biết xem trong ca nghĩa lúc sạc ở đây là không mốm quạt màu xua sốc tục bà nít chìa ca cháy rùm lên nít ca lòng bác bọc nhầm tụ bày cốt màn ban chú khiêm cả đôi với quạt khiêm ở đây miên sức trên thực hiện nè miên sức tại mỗi cốt cứ bà phôn khiêm miên ca nghĩa ấy cứ bà phôn khiêm hai nở bê đại khiêm chuốc không khen đi khiêm sắp tập hiệp nhóm chọc nơi thay tí buồn nhóm chọc sao nhóm lưu chìm đã xa ca kết bọc nhóm viên mặt đài miên này không chỉ vật bọc nhóm thôi ở nhóm lang chìm bàn tay nhóm xong ở con ăn rẽ nhưng cái hàng ăn rẽ chứ nghe để nó ăn rẽ thế trong bà lý cái này nâng cái này nhờ xong ca bà lý bà trăm ca bà lý bà trăm ca bà lý bà trăm ca quát viên chùm nín bẹt khá khá hai còn miên chọn ôn một hai pi thắt lưng máu xong ôn mơ bà quạt mình xuống cho quạt tập bẹt liệm chi viên miên bằng hà
chẳng khi chúng khơi thả ca dốc chất tục đặt là bọn thân được ngóm bàn bài đai bà đam chấm buộc bộ côn môi này chứ bộ côn môi để có thả mơ anh xa tư khắp bệnh đôi chi mình quọc bầy bọn tay quát nâng ta ai tổ lá ca với mục áo cho bà lô cất bị cha là ná vị này cháy áo cho bà lô tôi giang ná lúc khi ông có giả bái chất thỏ tha khi ông cá bình sân mình thả đôi khi ông chi xe lên tay chứ bà khi ông đôi bàn hai ở tâm ở đâu thiết đôi bàn khi ông bảo họ vì tàu bị chạy cái thích khi ông miên vì tàu khi ông mới bị chạy tên bà nâng hai chân bàn thà kia thì dây thà bờ sân dưới dưới dây bị lỏng luôn với nhé bà cái thà pi đi lùm bạc đòi ôn mình tạch hỏi bà đòi ôn râu chạm bò nơi khăn ông cả lại khung khen phạm dục buồn thế này bà thì bạn này bà chân lộ đóng miên rương ấy trừ thì dây tích tiếp bà dương mình về chẳng ai tí khi nhóm ọt miên ở vầy trời thì dây tí rương rồi bọn lô ạc kia nhu xe mà ra tiếp tục ở tà la ca cho bố sân nông bọc quát mà nơi khăn ông tà la ca nó hơi bà chân rương ní cứ rương rồi bọc chân krom tà thiên tà la ca nó tè mà đò bà hơi dương nẹ thư ca thòm đà từ hơi dương đăng hơi bì nê tê prân bát nê tê vị thi chứ bạp thư giang mây giang mây bà hơi cầm mọi nhóm dây tiết tàn dây tiết khlạch chôl chẳng ở hiện dưới đây hãy khi nhóm miền đặc ca lực tổ xa đó ai đom khả nạ ba này khả nạ ba khẹt bù chàm bọn khu chùm ra ai đom khu chùm ra và đây là xâm đạch còn lô còn chặt chay đạch phú nữa đạch phú cái hợp ăn chạp chiến đó nữa và chặt chay lô tới khả nó cứ tham mặt khó thì khôn thiên một lúc là ổn à và ai đom khu chùm ra này còn dô bì ca khó khăn nâng trời chứ bác lòng mẹn thèm chẳng còn dô bì mà nụ tiết thôn thiên một lúc bài mệnh ấy bài mệnh bà là còn dô cho bán ạ bà lộ còn dô cho bán ạ ấy lòng dô cho bán ạ bà bà nơi khăn ông ca tết sản án ấy miên thà bọn ôn bây giờ mất dương còn đôi chìa lộ ở nhà huột chìa bà lộ dù bị chân sẽ được cách hay miên lộ bà lao săn nó còn xong ọc xong ọc muôi mộc bò ra bà còn xong ọc nhầm à là ao bị cái chọn tu tu của các bạn đây à là tu bay ao cái chọn tu tu của bạn đây bạn đã ao thấm sờ lên và tình tiện nó người khang về chạy cái tên giang na nó hơi có khơi sọc lên lên sọc lên nó có cho rùa mơ nó không năng đây hay rose cat có bạn cho nó không năng đây cho mơ bàn tay tu giang na khi ông bạn chuẩn nghiệp chăng mi sọt mình khai phương và hai cổ trong lúc ca bị bật bệnh như lúc ta nhóm bài bọn đài bài bọn từ ta phải dựa bậc nhóm còn bài bọn và màn thay nắng nữa hai là phải dựa mà đọc lùng bình ca bị dụng bánh có thả bọn ngơ bình lâm láng dương tư bọn đồng ca tổng hợp như bình lên sắt bình lên sắt à dục bọn miên bà man à dục sai sắp bà mũi bong bẩn lên sắt ở dục sai sập bẩn lên sắt sai sập bẩn sai sập bẩn môi sắt sai sập bẩn môi sắt hai bẩn bôn khi ông bẩn lên sắt bẩn bơ cu bà nít chỉ chọn ôi bằng hai là pre attitude phơi ngất ở khơi tha khi ông bồ ra chia bậc cun sát ông mình men đôi chia nét đại cho phù miền đầu tiên bà mình men đi bà nâng hai lô bà ra ở quân sơn trong chết thế bàn chơi lô bà ra một căn thành đi nộp tiền đi rồi tháng trong đăng thanh lô bà vô thời thời cái cặp xem xây nhà cao vận tải trong trong chơi mà nó đã xa xa thì lại chôn còn bắt kho xuống trong sơn pê bà kê này khác cái tham mê loại toàn chèn bao loại chèn một lòng của mình ở cả bật bởi bởi sợ bật bà ra bằng dễ dây chẳng hai chúng ta lô bà ra có chết tăng thì mà sao mình nó mọc buồn bà trong ban thôi đây chú đầm năng được không qua làm bên bắc trong tiên người ta ập chưa chẳng hai bạc trong sông bằng hang xa trẻ đã chôn thà pin đi sông ai xa trẻ chôn mưa lại ban khơi ta lúc bỏ ra gặp bông đàn ở studio hai quạt ban nơi cái khung mình hai đời xa miền ca bình đất trước bình đất sân đông rừng ban lót từ lục trà cầm ảnh nhạc ở quạt nơi cái khung mà đỏ son vận tải ở quạt thật nơi cầm cá trước bình đất tam phơi tỏ là cà tê tam phơi tỏ là cà tam chấm bắp bị thi bắp cứ đau thầm đà bà dương to cái đây như tên khai hàng một tiệt bà đang hai trăm p đại chập luôn trong khi ông có xôm chỉ liệu cả nông thay mà nó còn đỏ là mất hẹ mà chậm nuôn bà đại chư cha al bị khi ông bà đại chư cha al bị khi ông hai khi ông này dây nick khi ông chưa thả quát cầm bông tại mớ nông tiết sơn á đại quát
thưa ca là hốt đón màu bị tận đọc dục sao chiều rốt hết rốt hò bàn tay tu giả nát trong khơi thả ca lòng bạc bạc quát ca chư cha bạc quát miền bất mên trong phục nhau bàn tay bọc cơ mà chùm nguồn đại trong bằng plan kết dục nhau tốt áo chứ bạc chặt ca tại tam như thế thì cho bà chấm còn ta xong chấm riết tập năng ấy nẹt na phước nẹt năng tập tuôn chấm phước chấm mới bật mạnh khởi những chấm từ bật lên sát bà chấm môi cầm cua sa chấm nọ bóng sợi chấm mau tăng bị khay cặp bông chín năng bà ôn sợi chấm ôn bự chấm của mau bà mau bật lên sát mau thay sọc thay phun son nhà chấm phu phong chấm phu phơi ngất đó son nhà bà má thưa bần nằng bà ní sống bây giờ phai chớ bẩm bẩn mốc đách khát trời tầm miên bẩm bẩn mốc bà hận nê chia ập bay chấm nư bà rong bà ra mong bàn tay thòm ra đi sống bây khang tả lá ca của cái áo sọt đây bà dương khiom bực khiom á bực cái áo sọt của khiom sọt đây bà đã chỉ vứt bà bọn tay tôi giờ nói cho bắp nơi tại cho bắp đa từ tam nơi tây vị thi này cho bắp mình chẳng bà đôi cà phê sao mình khi ông chi lan và đã chân và đã thà trong sau tích trong dung mình tích chết tàn miên cái tháp miên nó cần được gì ta bà miên nó thoáng thà dương mình nứt mà là kê bỏ ho rước cái chân bỏ miên chân đặt khi bà đò khi ông coi được nông lan khơi chẹp tại anh bà mộc trong nếp ban thạc trong bà miên giải phiệp bàn tay mộc trong sông trâu bà sọ sạch bọc mót hay trong cất tràn bà là hốt đọc trong lưu chim được nông bật tốc bàn tay trong ban rì ca chun bìa nhà đây rì ca sông trâu rì ca chun miên vi trong đầm bay ao mê thì vì chui mơ ca không thở bọc trong bà phụ ấy thọ ra dương miên rương miên cái đấy dương thở ca bâng bẹ mê thì vì bởi dương mình phân biệt mê thì vì thế và bà thích đời xa dương thời ca rút anh cái xa che anh cái xa trong với khi mình ai rút anh cái xa bán thế chỉ chun chọc chứ chưa chỉ chun chọc chọc bà trời chào bà chun trời chào chun cái trời chào thế trời chun mà khang tiếp mua bằng cách bằng khôi à đừng à lấy tôi giờ nào rồi bà à lấy tôi giờ nào lấy xa thiên đại chôn quạt vô khơi nhà mạch hai sông ai bao pha ôn chui chay đầm đấy những xe bò miền đi đạp bay phải chui riệp từ đó bao pha ôn mà chầm nuôn đại quạt khơi bò miền ca pi cật lòng tới đi hai nhóm sông bạ thì sẽ cật xa bò miền co đại tranh sơn mà những nhóm khơi được này nhóm sông bạ thì sẽ đại lô tranh bò miền mình toàn ban sầm phiền nhóm tích ban giám hiệu lục chi ta tới à thế bà miền tu tu môi nút đai quạt thà khòn mặc trong mặt châu trong mặt chun với thà tu sắp trong ba quả phải buôn mau lượng phải buôn mau người anh khòn mặt châu bà và ta rương nước việt ban cả lòng phật thà háo được bả dưa mình bạch để chạy anh sàn thế với thà rương nơi khăn ông tà là cả hao bà chẳng ốc lục say nẹt sai nẹt tu tu thằng ốc bà trong đăng po là mini so mình chơi kho thật xua chạy cầm cắt nồng rừng tơi bà đang hay khan tu tu thiên âm sông bên để dây ở vậy thằng ốc ấy ốc con đào bong bồn vô nâng lô cái anh vô đại bàn khai đi miền dưới phía phải nâng chỗ nó cái chợ tu tu tv online nó bỏ dương tiền bà ấy khi nhóm có sông mà sông po từ đó nẹt po miền mà chấm luôn phong này rương ở quay để bớt chăm cho phe bà hời bà trong này dễ lực chỉ cho nó lực ấy cao thì mất rương lột xe mà ra nó này dễ chớ trong quay bà hà chớ nè à lực trong dễ phe tiền bờ mình bớt tí cùng cho dương sao chơi ở ba sân cả đây rương ấy môi tới chăm cho từ miền rương bớt à đang bàn là o bàn dương chỉ nhà xa buồn miền bớt khó mềm bờ dương cho từ rương đi mình bớt phong hay chè tha chè tha cho lưu tam kinh dây ắt do khu các bạn được cất rương say say chẳng ai cả xa chênh mau rương ấy chênh mau chẳng cứ prạch trả vậy vậy chẳng ọc trong vậy chẳng bạn song công nâng cái thời ca phía bảo vệ đại quân bảo vệ đại bạc cốt bờ mình bạc cốt đấy công để dây bò miền nó bọn anh từ kha sà lan ấy muốn nó tuôn âm đấy chúng luôn kẹt vô kẹt đã tham ấy bò miền bớt bò miền bớt khai khai dân bản khi ông chọn miền xa tập quan nghề sản ông bò từ đó nè xa bò miền chẳng lai chẳng buông ba cô na tại thử
បើវិជ្ជាជីវៈខ្លួនឯងសារជាថ្មីបាទបើថាមិនចេះទេមកសិក្សាពីសែនឧត្តមខ្ញុំសិក្សាខ្ញុំបង្រៀនបន្ថែមពីអ្នកសារព័ត៌មានយកទៅយកព័ត៌មានវាមិនអីវាមិនពិតមិនពិតយ៉ាងម៉េចមកសួរខ្ញុំបាទអញ្ចឹងមកខ្ញុំគ្រាន់តែតិចទៀនប៉ុណ្ណឹងឯងសូមអរគុណហើយមួយទៀតចំពោះអ្នកសារព័ត៌មានដែលជាអាជីពដែលគេណាមួយគាត់ស្គាល់ខ្ញុំក៏ជំនាបទេគាត់ស្គាល់ខ្ញុំគាត់ជាមិត្តភក្តិខ្ញុំគាត់ឲ្យបុគ្គលទី2ទី3ទៅតំណែងតំណងប្រពន្ធខ្ញុំហើយពេលព្រឹកចាំបន្ទាប់មកឲ្យរកទូរស័ព្ទដៃគូមកខាងទៀតគាត់ឲ្យរកគាត់ទៅរកដៃគូមកខាងគាត់ខលទៅមកខាងហើយឥឡូវជាក់ស្ដែងប្រជាពលរដ្ឋលោកខមមិនមកព័ត៌មាននឹងនិយាយពីលំអៀងទាំងអស់បាទអានេះការខមមិនបបប្រិមិត្តទេបាទប៉ុន្តែខ្ញុំអត់ខឹងសបាទេនេះជាវិជ្ជាជីវៈរបស់លោកប៉ុន្តែលោកត្រូវយល់ផងមិនមែនអាងតែព័ត៌មានចេញទេយល់អារម្មណ៍ថាយើងផិតជាមួយគ្នាស៊ីបាយជាមួយគ្នាជីឡានជាមួយគ្នាផងយ៉ាងសំអុយក៏លោកខលទៅប្រពន្ធខ្ញុំឬក៏បើមិនស្គាល់លេខប្រពន្ធខ្ញុំខលតាក់តងលេខដែលស្គាល់ប្រពន្ធខ្ញុំមកខ្ញុំផ្ដាំតែលោកតែប៉ុណ្្នឹងទេហើយខ្ញុំមិនដែលថាខ្លាចលោកឯងទេលោកឯងក៏មនុស្សខ្ញុំក៏មនុស្សដែរបាទបាទដល់ហើយលោកបារាប៉ុណ្េះសាធារណជនបានជ្រាបហើយថាលោកបារាគាត់មានសេរីភាពវិញហើយគាត់កុំជឿថាអ្នកខ្លះថាអត់ទាន់ចេញឥឡូវគាត់ចេញហើយបាទហើយអញ្ចឹងគឺព័ត៌មានចុងក្រោយនេះគឺថាខ្ញុំបាទមុននឹងបញ្ចប់កម្មវិធីគឺខ្ញុំបាទសូមថ្លែងអំណរគុណទៅដល់លោកអភិបាលខេត្តកំពង់ចាមម្ដងទៀតបាទហើយក៏សូមអរគុណដល់លោកប្រធានសាលាដំបងខេត្តកំពង់ចាមនិងដៃការងារទាំងអស់ដែលបានផ្ដល់នូវភាពយុត្តិធម៌ជូនដល់លោកអគ្គនាយកសែបូរ៉ាព្រោះថាខ្ញុំជឿហើយជឿទេថាយុត្តិធម៌តែតែមានឥឡូវយុត្តិធម៌មានមែនគឺថាសូមអរគុណយ៉ាងអនេកកម្មការចំពោះអស់លោកដែលបានជួយជុំជែងនៅប្រព័ន្ធយុត្តិធម៌នេះបាទអញ្ចឹងខ្ញុំបាទទាំង3នាក់ដល់ម៉ោងសម្រាប់ហើយដែលសូមលំអរកាយហើយនឹងសូមគោរពលាដល់ម៉ោង5នេះបាទមិនទាន់សម្រាប់បានផឹកកាហ្វេញ៉ាំបាយជាមួយគ្នាទេបាទទៅប៉ាវខ្ញុំបន្តិចឯងហ្មងបាទតាប៉ិទៅលោកបារាទៅប៉ាវសាទរលៀងហើយបាទជប់លៀងជូនអត់អីទេអញ្ចឹងឥឡូវអសាទរលោកនិពន្ធនិពួរបានជប់លៀងឥឡូវប្រកាសសហការីខេត្តក្រុងទាំងអស់ក៏ចូលរួមអបអបសាទរលោកភក្តីមនីចូលរួមនៅថ្ងៃនេះចូលរួមនឹងការងារmarketing manager ជាមួយនឹង TNM ជប់លៀងជាមួយគ្នាហ្មងអញ្ចឹងបាទហ្នឹងហើយបាទកម្មវិធីខ្ញុំអ្នកទទួលរ៉ាប់រងទាំងអស់បាទទទួលរ៉ាប់រងប៉ុន្តែជួយលុយលុយលោកបារាំងអាចអត់ទេខ្ញុំអ្នកជួយលុយបានដែរអត់ទេបាទខ្ញុំបើសាយបានខ្ញុំបើសាយបើសាយខ្ញុំស្អុយអត់ដឹងទេណាអើចូលទីរាចូលទីរាចូលទីរានិយាយលេងទេបាទបើសាយបាច់ពេកឥឡូវខ្ញុំសុំមុននឹងបញ្ចប់ខ្ញុំសុំអានខមមិនប្រិយមិត្តក៏ប្រិយមិត្តយើងកំពុងតែចូលទស្សនាជាពិសេសលោកមឿនវណ្ណាលោកមឿនវណ្ណាមានអវ័យឬក៏លោកប៉ៅទៀងបាទដែលជានាយកគ្រប់គ្រងនៅអូតែល Starry អង្គរនៅឯសៀមរាបនោះលោកចង់សួរអវ័យឬក៏ប្រិយមិត្តចង់សួរអវ័យសួរសុខទុក្ខពីខ្ញុំបាទខ្ញុំអាចឆ្លើយបានព្រោះអីខ្ញុំចង់ប្រាប់ថាការពីព័ត៌មានលោកឃើញហ្នឹងឃើញខ្ញុំជាប់ខ្នោះប៉ុន្តែឥឡូវខ្ញុំគេថាលែងក្រាគុំបាទលែងគុំខ្លួនហើយខ្ញុំនៅខាងនៅក្នុងស៊ីតយោរបស់ខ្ញុំហើយបើលោកវណ្ណាមានអីសួរអាចសួរបានបាទអត់បញ្ហាទេអាចសួរបានបាទគីឡូចង់សួរអីអញ្ចឹងណាហើយលោកឧត្តមក៏ខ្ញុំឃើញដុតដៃដុតជើងនៅពេលដែលអវត្តមានខ្ញុំមិននៅស៊ីតយោក៏ដូចជាមិននៅក្នុងកាយឡ័យនេះប៉ុន្តែទូយ៉ាងណាសូមអរគុណលោកជីតានៅក្នុងកាយឡ័យទាំងអស់គាត់អត់ពីខ្ញុំក៏គាត់អ្នកគ្រប់គ្រងទាំងមូលធ្វើឲ្យចរន្តនៃការងារដើរនៅតែដដែលបាទការងារគឺការងារស្ថាប័ននេះគឺអត់បានទេបាទបាទទោះបីលោកអគ្គនាយកទៅដល់ទីណាក៏ដោយគឺមានសហការីបងជីតាជានិពន្ធនាយកតំណាងនៅទីនេះហើយទីមួយទៀតបាទរឿងអត់លោកអគ្គនាយកគឺអត់បានហ្មងនិយាយយ៉ាងមកនិយាយតា
Ất ban Ất ban đó mong Thì ấn đồng Đói xa Đói xa lộp miền ca cực rộng cho bác lo Mù là than cho bác lo không thiền âm ni Xa hạ ca rây tu tiêu mà phê pram khai krong Cứ kia rong chăm thay ni Ba Rong chăm thay lộ ạ kẹt dụt tà lo mô vinh Chăm mau, chăm mau ca Pìm xa mênh Ba Mau buôn bác pram này thì Chăm chanh phí xa la đồng bố Mau pram chăm mau thọt nơi tam phẩu đại nhâm tranh màu tiệt nhâm vĩnh còn tha bao phôi mũi tiết lục chăn mẹ cả ra ba lục chăn mẹ cả ra đại chỉ phôi thua bậc nhâm đại quạt miền miền cả lan si âm à nữa nè hay quạt quạt tên là phôi bậc nhâm quạt tầm nét tầm non tam messenger quạt ôp thầm nhâm còn tha pe chọc pe ấy nhâm xong ôp thầm bao ba bài mà sẽ lắc pi sẽ lắc ấy chẳng hết á anh đang cọt vậy chăng còn tai sẽ không tha cọt cặp vòng tay mới hay ở vậy đây lộ ôn ban thì giấy chứ ao của mình ao sẽ anh phải ôn tê còn đây chia sẽ làm chất đại tất chất đại phải ôn giấy admin cách sân dạy tê và lấy lộ mượn mình đang có xu xúc tốc nhom nhom an thích bà bong nhom sẽ bài chất nát khơi bong tờ tua ban dứt thì thua Bà, ở con lục mươn vật nà, bà, bà thà, rương bất bà gót chì miền, bà, rương bất bà gót chì miền, bà, lục bà thà, bà, mối tiết, bong, account ní của chmô, bong Steven ấy, bà, nâng côn, hơi đăng vinh, ớt bò, bà, à ní khi nhóm màn ai, nì dây bà, nè bê nì tê, rương bất đăng, màn bất đăng, khiom som ao rương bọc khiom tới đa tới tam nị tệ vị thi nị bắp tà la ca sân ba sân ba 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 tu yang na no ca tập nẹt tập nong ai chloi top từ lô kỳ ta chi nị pon yu tơ ở ai pành hà thế ba tu yang na no mật phe mật chấm nuôn thiên nẹt sa po miên nhóm an ở sau cho bà tế ở sau tụi bên bàn tay lúc chúng ta là lâu trẻ trong sông su tàu vinh là về ở vọt tầm miền trong ở nơi tí ni mà gì ạ chật mà sạp ra ní ta lúc chúng ta ban tập tu pi cách ca pi cà xuông ca bao tế thế lúc chúng ta đại đại đầm na tết sẽ nặng cách rồi bỏ cầm càng nhiều rồi bỏ thiền âm năng phơi đầm na từ bát tịch phật ta lúc thì ta miền ban thật tu đầm năng pi cơ xuống cả bỏ thế thế ba về đại vật ở miền lục bờ ra tới cứ thắc xong đại lịch khất môi xong phần diệp bên từ cơ xuống cả bỏ thế đại lịch khất hay ba đại lịch khất từ hỏi oh ba pru tha hàng hàng tu cái xu mau tha ao dương cầm nọt ngay ở bàn bàn lót tháo táo như ta ngày nay. Bà. Đã bế chứng đòi sát công ca nghi dương ạ hàn trên tới. Bà. Bọc châm bàn sẽ lịch khách mũi thơ khang ở cơ ca bọt thế hỏi. Bà. Xong bình dìa bê sân hỏi châm nâng chú đập nâng tờ bê vì liên nam mũi đã xóm rụng. Bà. Bà. Ok. Chẳng là nâng mùi. Bà. Chô hò chung vinh nẹ xa bỏ miên dương nơi khai krong thẻng ơ. Oh, giang nà đấy. Bà, nè, bỏ miên dương khai krong kê tay đẹp và xua châm rồi hô thà lục bỏ ra quạt chanh ca hay quạt chanh nơi ai cái thiệt bạc quạt ớt nhưng ta ớt ấy thì quạt ớt toàn chạy thì bằng tay cái cặp bông tay su nuông đã bây ở rô vị thi để tạm cho bạc tạm ớt vừa ấy cái đó cái ta dư nơi ở sạch kiên dân rút tha rương tục ơi thật là ca tục ơi sẽ mặt cây kỳ nạ chặt chay chẳng dựa đăng tê hơi bởi sẽ chỉ ngày nay kỳ tha ảnh nhạc ở dư nơi cái khôn hói cứ chung chung đầm đăng tại bảo vệ quạt quạt rồng chạm bởi đây cái ta về đây đăng tà lô bà ra chạy vô vinh khi mình đem lại chút po tam chung ta xong chút po lục bà ra tam dạ bong ta xong chút po đồ kẹn dụ phong ở bên sông phép o bằng ngày po tha mình tuân xoay mình trong ngày đi buôn trong tuân xoay đòi xa ca kết bọc trong nơi tầm này anh thì trong giấy đòi xong mọc thỏa mà đá ca không luôn mình ai không luôn mở đây ấy cho mỗi khi nghĩa đấy nè bản tay miền ca chẳng ổn bằng hai vì thân ạ lơ có thà ai thờ hồ bật tục là xóm rôm xử mẹp chì nẹ xa bỏ miền có đôi chì nẹ nè dụ thân ạ nà môi cái đời bản tay vì mặt ai đó thân ạ chì bởi rút cho nó tọa vay tọt nó thế nó không nó có ọt miền thì khi ông ọt dễ đó
chấm phúc chấm môi để bạc chấm dây ta chấm phúc chấm môi để ca khọt khuôn là bao sự mặt cái có tục chấm còn tại có chỉ chuộc thì bà chỉ chuộc ở ao tranh thì na thế bàn tay miên giải phép đa nực nồng nặng chẳng hạn bà miệng tiết bà bà ai lấy chân lộ đá hay lộ đâm sông chia sấy bà chấm sông chấm điệp chun sa thì nạn chun có đôi chuyện nhẹ tu tu nhẹ cả sai được oh và sân bà trong đang nơi po miên chung vinh rừng đi xong ở lô kho bọc chồng bà lấy tù xa bọc chồng cứ xong đọc pi xong đọc pram pram bay chật vào mỗi xong xài sập bà cứ đọc pi xài nó cứ cả tôi đôi khi được ọc bà chân ở lô ai kho bọc chồng bàn hay xong một chương ở lô tự ọc chung lấy xua bọc chồng bà chung xa cung nâng bắt đo tờ vinh ở rị rì bà chi viên cạp xài tên mình cạp hoàn trở lòng bà chân cảm thi đọc bọc dương đọc bên đi có sống làm nó côn đo mật khẽ tập ọc bom ôp chia bờ đoạt tập ọc đại quan trơ cam di tu tiền âm ở miền sóc phiêm ọc hai chun po đo sạn đặt nom khai có đôi chiến lô và thiên là bom khai ở miền sóc phiêm ọc hai bật to ca nghe ở bàn răng mom miền sơn tập phiêm đặt bay bầm ráo bật tê chiết tê khai anh đặt cốt ở bàn rung rừng và chắc trong bàn đặt bay nè sông làm ăn cai sông gặp liền bạn.